တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့တတွေ လူချစ်လူခင်ဖော်များကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ စီးပွားလာဘ်လာဘများတိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ရှင်သန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှည်ထားကာဖြင့် ဆယ်တော်မူဘုရားဂါထာတော်ကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเสฏฐ ဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo Pañcabuddhā te tītimetaṃ tu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဋ္ဌ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhā te sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေႇထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေႇထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေႇထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေႇထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေႇထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေႇထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေႇထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. ဆရာတော်မှူး ဂါထာကို နေ့စဉ် 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ် ပူဇော် ပေးကြရပါမည်။ ထိုသို့ ရွတ်ဖတ် ပူဇော်ကြသဖြင့် လူချစ်လူခင် ပေါများခြင်း၊ အခက်အခဲများမှ ကင်းစင်တော်မူခြင်း၊ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း၊ ရန်သူမျိုး ငါးပါးမှ ကင်းဝေးခြင်း၊ ပြောဆိုစကား အောင်မြင်ခြင်း၊ လာဘ်လာဘ ပေါများခြင်း၊ ထီပေါက်ခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာ အဖျားဖျားတို့ကို ရရှိနိုင်ကြမည် ဖြစ်ပါသည်။